Alors, chez Sainte Jeanne Perse, c'est le souffle, le mouvement, la quête intérieure, l'embrassement du monde, l'odyssée en soi, la marche des êtres vers eux-mêmes qui me parlent au plus près. Et particulièrement les derniers poèmes, et le poème Sécheresse, que j'aimerais vous lire, en tout cas des extraits après, que l'on trouve dans le recueil Chant pour un équinoxe et qui a été publié en 1974, un an avant sa mort. Mais ce que j'aime dans ce poème, c'est que ce n'est pas du tout un poème du crépuscule, c'est un poème d'urgence pour dire ce feu sacré, ce feu continuel en nous. Sur une terre aride, dans la nudité de l'âme, au désert, dans l'absence, une présence peut s'éprouver. La sécheresse peut être une oasis, le vide un comblement, le silence habité. Et la terre, pour peu qu'on la travaille, nous restitue en silence. J'aime l'élan, le rythme fougueux, la cadence, l'urgence à dire, le fracas de ce chant ancestral, de cette voix venue des profondeurs. Et ce qui nous dit me parle au plus près, trouver l'équinoxe en soi, le point d'équilibre entre le jour et la nuit, ce lieu paradoxal en nous, où la nudité n'est pas une désolation, mais une source vitale, un désert fécond, fait de ciel et de mer. La sécheresse tend l'arc du cœur. Et les mots de Sainte Jeanne Perse nous aident à renouer avec cette soif intarissable qui vit en chacun de nous. Au plus loin en soi, cet espace hors monde, à la fine pointe de l'âme, fait d'absolue liberté et de nos longs désirs, nous fait croître, pour peu qu'on l'écoute, même au désert. Et je trouve ce dernier chant de Sainte Jeanne Perse des plus majestueux, parce qu'il approche avec puissance et avec grâce ce point aveugle en nous. Et il sait ouvrir l'avenir. Que deviendra la brûlure? Où courra-t-elle demain? Je vais vous en lire quelques extraits. Quand la sécheresse sur la terre aura tendu sa peau d'ânesse et cimenté l'argile blanche aux abords de la source, le sel rose des salines annoncera les rouges fins d'empire. Et la femelle grise du temps, spectre aux yeux de phosphore, se jettera en nymphomane sur les hommes dévêtus des plages. Fange écarlate du langage, assez de ton infatuation. Quand la sécheresse sur la terre aura pris ses assises, nous connaîtrons un temps meilleur aux affrontements de l'homme. Temps d'allégresse et d'insolence pour les grandes offensives de l'esprit. La terre a dépouillé ses graisses et nous laisse sa concision. À nous de prendre le relais. Recours à l'homme et libre course. Sécheresse, ô faveur, honneur et luxe d'une élite. Dis-nous le choix de tes élus. Sistre de Dieu, sois-nous complices. La chair ici nous fut plus près de l'os, chair de locuste ou d'exocète. La mer elle-même nous rejette ses navettes d'os de sèche et ses rubans d'algues flétries. Éclipse et manque en toute chair. Ô temps venu des grandes hérésies. Quand la sécheresse sur la terre aura tendu son arc, nous en serons la corde brève et la vibration lointaine. Sécheresse, notre appel et notre abréviation. Et moi, dit l'appelé, j'ai pris mes armes entre les mains, torche levée à tous les antres, et que s'éclaire en moi toute l'ère du possible. Je tiens pour consonance de base ce cri lointain de ma naissance. Et la terre émaciée criait son très grand cri de veuve bafouée, et ce fut un long cri d'usure et de fébrilité, et ce fut pour nous temps de croître et de créer. Sur la terre insolite aux confins désertiques, où l'éclair vire au noir, l'Esprit de Dieu tenait son hâle de clarté, et la terre vénéneuse s'enfiévrait comme un massif de corail tropical. N'était-il plus couleur au monde que ce jaune d'or piment? Ô mouvement vers l'être, éclate, ô sève non sevrée, l'amour fuse de partout, jusque sous l'os et sous la corne. La terre elle-même change d'écorce. Vienne le rut, vienne le brame,
Et l'homme encore, tout abîme, se penche sans grief sur la nuit de son cœur. Écoute, ô cœur fidèle, ce battement sous terre d'une aile inexorable. Le son s'éveille et sauve l'essaim sonore de sa ruche. Et le temps, mis en cage, nous fait entendre au loin son martèlement dépêche. Les oies sauvages s'égrènent-elles aux rives mortes des rizières? Et les greniers publics céderont-ils un soir à la poussée des houles populaires, ô terre du sacre et du prodige? Terre prodigue encore à l'homme jusqu'en ses sources sous-marines, honorée des Césars, que de merveilles encore montent vers nous de l'abîme de tes nuits. Ainsi partant de couvaisons d'orage, le savons-nous vraiment? Les petites pieuvres de grands fonds remontent avec la nuit vers la face tuméfiée des eaux. Ô mouvement vers l'être et renaissance à l'être, nomades tous les sables, et le temps siffle au ras du sol. Le vent, qui déplace pour nous l'inclinaison des dunes, nous montrera peut-être au jour la place où fut moulée de nuit la face du Dieu qui couchait là. Agression de l'esprit, piraterie du cœur, ô temps venu de grandes convoitises. Nulle oraison sur terre n'égale notre soif, nulle affluence en nous n'étanche la source du désir. La sécheresse nous incite et la soif nous aiguise. Nos actes sont partiels, nos œuvres parcellaires. Ô temps de Dieu, nous seras-tu enfin complice? Quand la sécheresse sur la terre aura desserré son étreinte, nous retiendrons de ses méfaits les dons les plus précieux. Maigreur et soif et faveur d'être. Et moi, dit l'appelé, je m'enfièvrerai de cette fièvre. Et la vanille du ciel fut notre chance. Sécheresse, ô passion, délice et fête d'une élite. Transgression, transgression, tranchante notre marche, impudente notre quête. Et devant nous lèvent d'elles-mêmes nos œuvres à venir, plus incisives et brèves, et comme corrosives. De l'aigre et de la serbe nous connaissons les lois. Plus que denrées d'Afrique ou qu'épices latines, nos mets abondent en acide. Et nos sources sont furtives. Ô temps de Dieu, sois-nous propice. Et d'une brûlure d'ail naîtra peut-être un soir l'étincelle du génie. Où courait-elle hier? Où courra-t-elle demain?